Duit yang tempo hari abang kasih 15 juta, masih ada kan? Wah, alhamdulillah Bang, masih ada. Mantap. Bang, tar dulu. Emangnya kenapa toh? Abang kok nanyain lagi uangnya? Abang butuh buat bayar rumah sakitnya si Memet. Karena habis disunat. Ya kan? Kebetulan Bang. Lu yang dipotong. Lagi dia ngomongin begitu, Be. Ya udah, lepas. Duh, sakit kagak? Kagak sakit. Sakitnya sedikit, kayak digigit semut tuh. Semutnya segede apa dong? Segede aja. Astagfirullahaladzim. Ya, aduh. Ya, si Memet kabur. Memet kabur. Kejar, Memet. Memet. Aduh. Menang, lu ngapain tidur di sono? Di kamar mau tiduran mah. Abang, tiba tau nggak? Emang aku kurang kerjaan apa? Ada aja. Abang, bangunin toh Bang. Kolokan banget lu mah. Aduh, Bang. Udah tua masih jatuh aja punya adik lo. Emak wis tuwek kok punya adik piye sih? Ini loh, lihat nih. Sopo sih makan kulit pisang kok buang sembarangan tuh, kan ini tempat sampah gitu loh. Oh. Paling anak-anak. Tapi itu abang mulutnya ngunyah apa? Pisang. Nah, berarti kowe makan pisang buang sembarangan kok. Kayak nggak lulus SD aja. Aduh, sakit Bang. Udah, ini aku bersihin ini dulu bekas getah yo. Pantat cemong. Met, sekarang kamu nggak usah teriak lagi ya. Dengan hasil suntikan, kamu sudah merasa baal ya. Proses selanjutnya tidak akan merasa sakit ya. Iya dok. Mami. Selanjutnya. Waduh. Kenapa dok? Yang sabar ya, Met. Ya maksudnya gimana dok? Sabar kenapa ini maksudnya? Kepotong semua. Mami. Babe. Tapi bohong. Dok, udah aja deh. Dokter dari tadi bercanda mulu. Kalau emang begini terus, udah saya mau pindahin ponakan saya. Ayo kita angkut aja. Kamu ini siapa? Hah? Kamu adiknya? Saya ini engkongnya dia. Dia engkongnya Memet, Dok. Mamang saya. Ah, kebetulan sekali. Sekalian saja disunat ya. Saya udah disunat, enak aja. Ah, sudah. Sekarang begini aja. Kita fokus ke Memet saja. Met, baca doa ya. Iya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Atap lima keluarga. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kenapa, Yan? Bang, ada duit nggak? Ya elah, lu pakai nanya sama gua. Banyak lu, berapa juga bisa. Serius nih, Bang. Masa ya gua bercanda soal duit? Main gunung-gunungan lu? Bisa gua mah. Yaudah bayarin ya. Lah, ngapa jadi gua yang bayar? Ya tapi kan lu omnya, Bang. Lalu kan bapaknya. Masa mau ponakan sendiri hitung-hitungan sih, Bang? Ya elah, lu kapan sih punya duitnya? Ah, lu nggak pernah gablek kok pakai duit mah. Ya udah lu butuh berapa? 15 juta, Bang. 15 juta? Itu sunat sampai rata kali ya. Udah aja lu mah, banyak bener. Ya udah Bang, anggap aja itu buat hadiah sunatan si Memet. Ya, pokoknya yang aku tahu. Bayarin ya, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, gue yang bayarin. 15 juta enteng bener. Mulutnya minta dicabein. Mak, saya mau pergi. Ayo deh kita berangkat. Empok-empok lu mana sama abang-abang lu? Di dalam. Ya panggil gimana? Iya. Bang Memet. Ayo Mon, buruan. Iya Bang, tunggu toh. Oh. Mbak Muna, Kak Dina. Tadi udah keluar tuh. TB manggil abang kayak manggil maling. Abang, maling. Bukan, sama kan? Ya deh Al, terserah Al aja dah. Jangan gitu sama ponakan. Jangan suka ngelihat siapa yang ngomong, tapi lihat isi omongannya. Paham, Mak. Unzur mangkola, wala tanzur mangkola. Itu kan? Nah, lu tahu, praktekin. Iya, Mak. Buruan sana panggil cepetan. Itu dia makhluknya keluar. Ayo. Mak. Masih di mari aja, lu kan udah berangkat. Iya, pan emak nungguin lu pada. Duluan aja, Mak. Eman masih ada yang ditunggu. Ya udah, yuk kita jalan yuk. Duluan ya, Bang. Ya. Yuk. Udah, Mak. Mun, hah? Duit yang tempo hari abang kasih 15 juta, masih ada kan? Wah, alhamdulillah Bang, masih ada. Mantap. Bang, tar dulu. Emangnya kenapa toh? Abang kok nanyain lagi uangnya? Abang butuh buat bayar rumah sakitnya si Memet. Karena habis disunat. Ya kan? Kebetulan Bang. Duitnya udah aku kasihin Bu E loh. Modar. Oh, jangan dulu. Kenapa lu kasih? Nah, itu namanya nggak ada. Loh ya ada Bang. Kan tapi di Bu E. Ya sama aja kagak ada, kan gua kagak mungkin. Diminta lagi. Borok sikutan namanya. Ya tapi itu namanya tetap ada Bang. Kalau hilang itu nggak ada. Maimunah. Yang namanya istri itu kagak boleh ngasih duit lakinya sama siapapun. Tanpa izin lakinya. Meskipun lu kasih buat orang tua, kagak boleh. Lu gimana? Ya kan Muna nggak ngerti. Udah mulai sekarang pasti minta izin dulu. Maafin ya Bang. Minta maaf. Udah dikasihin juga. Marah ya. Bodoh amat. Dina. Wah, Din. Iya. Gimana? Laki lu mana si Uk? Ade? Cakep. Ketolong nih gua. Bener Bang. Panggil kemari dah. Gua ada perlu. Ada di mana dia sekarang? Di luar. Itu namanya kagak ada. Gimana sih nanya? Kalau Bang Keing ada. Dua kali gua ketolong. Selamat lagi Bang. Bang Keing ada. Panggilin dah. Ada di mana dia? Showroom. Itu kagak ada juga. Mana sih salah lagi gue? Kagak salah. Gue yang salah nanya sama lu pada. Nanya sama dua orang kagak ada yang bener juga. La ilaha illallah. Sabar toh Bang, abang tuh kayaknya emosi loh, abang tuh marah ya. Bukan marah ini, mules. Kok begitu mukanya, jangan dikeluarin di sini loh Bang, nanti apret-apret loh Bang, gak enak loh. Ini kenapa ya pada ngobrol di sini, emak nungguin. Iya Mak, ini masih ada yang harus dibicarakan. Iya, Mak udah dengar semuanya. Ya. Hah? Mak udah dengar. Makanya memang ya, kalau punya duit itu jangan suka dipegangin sama bini. Jadi gerunyem kan kayak begini. Udah, kita berangkat. Semuanya emak yang bayar. Alhamdulillah. Alhamdulillah apa sih? Emak yang bayar jadi. Iya. Ayo. Iya, Mak. Iya, Mak. Semuanya sayang emak. Emak. Gara-gara kowe sih, Dina. Jadi aku dimarahin. Kenapa gua juga sih yang salah? Dikira odong-odong kali, Mang. Bocah aja. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aduh. Mama mangkok nih, mama mangkok nih. Aduh. Aduh. Udah disunat nih cucu gua. Alhamdulillah, Ma. Udah, Ma. Si Memet udah disunat dan alhamdulillah guntingnya nggak patah. Alhamdulillah. Lu mah kebangetan, Yan. Bukan nungguin kita. Kita udah buru-buru. Udah dipotong duluan. Lu juga sih lama. Lah kan macet, Ma. Telat lu, Bang. Dan transferan lu telat. Alhamdulillah untung aja mah transfer. Kalau nggak bisa keluar nih bocah di rumah sakit. Lu kan nggak ngeliat memang mukanya Sian pucat ya. Ah itu juga duit gua. Mana buktinya? Mana buktinya? Sini lu lihat, Pak. Kasih lihat, Pak. Kasih lihat, Pak. Transferannya no. Oh di HP no. Tuh. Lah, cuma setengah Bang, setengahnya gimana transfer kan? Layarnya digeser ke otak lu, geser. Si Memet jalan-jalan no. Tapi telat lu transfernya. Hah? Oh, itu mudun glosor. Aduh, gue kok meneng wae sih, Dina. Apaan sih? Apa sih? Bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf, mohon maaf. Berantemnya nanti dulu. Ini loh pengantinnya nggak ada loh. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kemana, Tadi Dina lihat, noh, lagi jalan-jalan dari tadi. Waduh. Wah. Keluarga.